Pulo ang aplikante, Ruta Quiabeto, DOH Building, Block 17. Ikaw, sige press, Pulo, may representante man. No? For item FO3, ang ruta Buntatala, Interior Roads sa Buntatala Relocation Site, so on and so forth. Puto si ang aplikante. Sulod na ka mo din. Para isahon na lang, please. For item FO4, ang aplikante sa ruta Barangay San Pedro, Interior Roads of Top Oak, North San Jose, South San Jose, Molo. 23 ang aplikante. Sino ang representante? Sige, salud man di, sir. Sunod ka sa ila. For item FO5, si Felson Buwala, aplikante sa ruta ng M. Jaime, MH Del Pilar. For item FO6, si Samuel Guerra. Si ma'am, may representante man ni Samuel Guerra, ruta na Bitasan, Barangay Hall, Chinova Street. Una, before I begin ng mga representante, may harap ka mo, SPA, sige nga, kamo ang gintugutan sa inyong mga membro ng mga representante. Sige, Madam Chair, these are your applicants for franchise. If there are no objections, I'd like to undertake the oath para sa aton mga aplikante, Madam Chair. Ibayawin nyo na ito ang hamot. Siguro lang naintindihan nyo ang inyong ginasumpaan. Kaga sa tubang sinitanan, hindi ka mo magbutig. Okay? Ang balang inyong ngalan, ako si legal nga pangidaron, Filipino, Presidente Sang. Kasado o kung single? Ako, aplikante o representante sa mga aplikante, representante ka mo o aplikante ka mo sa prangkisa diri sa syudad sang Iloilo. Oo, kung hindi. Kamo mismo o ang inyong representante ang nagsumite sa mga dokumento nga required, nga requisitos para sa pag-apply sa tricycle franchise. Sakto kag matuod ang ginpangbutang ninyo sa mga dokumento nga inyo ginsumite. Ang inyo mga driver nag-agi sa nagkakaigo pag requisito man nga orientation seminar yung patagayon sa aton Traffic and Transportation Management Office. Ang inyong mga tricycle gin-inspeksyon sa aton TTMO. Kag nakitaan nga roadworthy ang mga ini. Kag kung may require sa inyo nga tumanon in relation to the roadworthiness ng tricycle nyo, gintuman nyo ng mga ini. Kaya hindi ka mo sa responsibilidad bilang franchise, tricycle franchise holder. Ang siguro doon nga maayo ang serbisyo sa atong pumuluyo. Hindi sila pagtuntuhon. Sundon ang taripa, sundon ang ruta. May mga insurance man ang inyong mga tricycle. Hindi nga inyong mag-insumpaan nyo nga hilway, buo sa inyong kabubuton. Wala ka mo kaga sundon ninyo ang mga layi, ordinansa sa syudad, kag sa pungsod nanungod sa dalan, labi na sa mga tricycle. Babugayan tani ka mo sa mahal na makaako. Sige. Dala ka mo na, Madam Chair. Completed the requirement of the taking of oath. So it is the intention of this representation to pass their franchise ordinance. For items FO1 to FO6, Madam Chair, I move for the suspension of the rules as to the number of readings required and number of days required for the deliberation of these ordinances. So move, Madam Chair. It has been moved and seconded. Hearing no objections, motion is carried. For item FO1, Madam Chair, move for these are 24 applicants, no? And the section 1 thereof, ang ruta nga ilang in-applyan, among route LU-2, mo ang Iloilo Guimaras Roro Wharf to Lapus Iloilo Bacolod Terminal to portion of Arroyo Street, District of Lapus, Iloilo City, and vice versa, except in roads classified as national highways. Ang mga pangalan, kag particular sa mga tricycle nila, nakasaad man sa section 1, amo niya ang 24 tanan ka mga pangalan, Madam Chair. Yan. Dayon, ang franchise nga i-granta sila pareho sa gyapon under section 2, 3 ka tuig nga mahimo mabutong pananglitan nga may mga violation sila sang hindi magsobra sa 3 ka violations ng traffic rules and regulations, Madam Chair. So if there are no objection, Madam Chair, I move for the
approval of the proposed ordinance granting franchise to 24 owner-operators of specific units of motorized tricycle for hire to operate within the city of Iloilo covering route LU-2 as previously mentioned. So move, Madam Chair. It has been moved and seconded. Hearing no objections, franchises are hereby approved. For item FO2, Madam Chair, under Section 1 thereof, ang ina-applyan sining pulo owner-operator nga rin may representante among ruta Q Abeto beside DOH building to PHHC Block 17 Dungon C and Santa Rosa going to Interior Road to Barangay Pali to cross Guzman Isena Street to Isena Street, District of Mandurriao, Iloilo City and vice versa except in roads classified as national highways. Section 1 thereof specifies the 10 applicants as well as the particulars of their tricycle units, Madam Chair. So if there are no objection to this franchise applicants, I move for the passage of the proposed ordinance granting franchises certificate of public convenience to 10 owner-operators of specific units of motorized tricycle for hire to operate within the city of Iloilo covering route MA-4 as previously mentioned. So move, Madam Chair. It has been moved and seconded. Hearing no objections, franchises mentioned under FO2 are hereby approved. Thank you, Madam Chair. For item FO3, under